Šukar dive, čhavalen, avdive amenge pandžto ari. Amencar amari sikavni tani i Sarita Jašarova, avaja tari komuna Šuto Orizari, avaja tari siklana Phralja Ramiz taj Hamid. Neka vakerel amenge kova vakti akava. Kana keraja o lafi baši o vakti, šaj te vakera kaj pantaja amen buteder bukea akale lafea. Ajde te dikha. Vakti. Ko jekh dive eratisanela. Geljum ko parko. A tu so kergjan javine? Me javine geljum te prastav. O, ko ekvaš dive. Savo habe kergja mi daj, kedingjam amen te ha. Ine but šukar gudlo da. Me sikavnie erati sium sine ko mo papo. A so ka kere erat? Erat šaj te kerel mi mami but šuži marikli. Akar ma. So dikhea? Me sikavnie dikhava dive, kurko, divesa, masek, berš. Ki fotografija so dikhea? Dikhava numero. A, sanela. Sa odova so vakergjan i ko kalendari. Ma bistre kaj ko kalendari isi amen dive, kurko, divesa, soske efta divesa kerena jekh kurko. Masek. O masekija isi olen 30, 31 dive. Ama ka kera lafi puna odori baši aver but važno informacija so trebela te astara ki amari godi. Hem berš. Adala i bukja, hem vakera kaj sa akala bukja isi amen ko kalendari. Dive, kurko, divesa, masek, em jekh berš. Savo si o vakti? Ko nilaj si baro tatipa. A ko jeventi si baro šudripa. Kana i amenge tato, šudro, adava i savo i o vakti. Šaj te ovel bršimalo. Šaj te ovel balvalo. Hem pučaja amen. Savo si o vakti avdive, Sanela? O vakti si avdive badalo. Agjaar. O vakti si avdive bršimalo. Bršimalo taj badalo. Vakti, isi amen panda. Kozom beršeskere vaktija isi amen, Sanela? Me akate sikavnie dikhava štar. Jevent, palo nilaj, avgo nilaj, taj nilaj. Kana i jevent perela iv, vakera kaj i valo. Šudro i, ikljova avrijal te kela amenge ivea, kana i šudro, avaja kere pe ačhajo, em pale mangaja te ikljova avrijal. Palo jevent avela so? Palo jevent avela avgo nilaj. Avgo nilaj. Avgo nilaj. Mangaja te ikljova avrijal soske si kamalo, isi pobuter kham, i čar bajrola, o kašta pravena, šaj te kela amenge kozom mangaja. Palo avgo nilaj. Avela o nilaj. O nilaj. Me but mangava o nilaj. Me da sikavnie mangava o nilaj. Soske mangea o nilaj? Pa me mangava sikavni o Nilaj soske na džaja više ki siklana. E čhave džana ko dajani. Agjaar e, džava ki mi baba, bešava late jekh kurko, duj kurke, džava te nangjovav, džava ko more. Devrijal, bazenti. Bazenti, oja sikavni. Kam. Zati pe. A so avela palo Nilaj? Palo Nilaj avela o palo Nilaj. O patrina perena kotaro kašta. O čhave crdena ki škola. Oja, oja sikavni. Isi balval. Oja sikavni. Isi, so aver isi? Džaja ki siklana. Džaja ki siklana. Hem o manuša kerena zimnica. Ajvari. Baši, so mangea više? Ajvari. Za koj event te ovel olen. Oja sikavni, oja. So i važno kotar akala štar beršeskere vaktija? Važno i te džana kaj o dive, em baro dive, i ko 21-to juno. A ko 21-to decembro kana avela o event, isi amen hem bari rat. I rati hem bari. Akava na džangjum sikavni. Akala duj divesa i averte. Javer kotaro aven divesa. Aha. Ko juno o dive i em baro, a ko decembro tikno. Tikno. I rat ovela pobari. Taj maj bari rat ko sa o 365 divesa ko berš. Či amen o čhave poviše šaj te sova, em poviše šaj te bajrova. Agjaar. Kana haliljum tut, sikavni. Haliljum tut. Divesa ko kurko. Kozom divesa isi amen ko jekh kurko, Sanela? Kozom divesa ko jekh kurko, efta? Efta. Aj vaker amenge šukar akana o efta divesa ko jekh kurko. Palo kurko. Agjaar. Dujto di. Tatradi. Tatragi, Sanela. Tatragi. A štarto di? Paraštuj but mangav sose džanava kako paraštuj avela o vikend, o savato taj o kurko. Taman. Savato taj o kurko. Kana avela o kurko, o me vikend. Tegani me dadeja džava ko pazari, ko kurko, te kina piperja, patlidžanja. Sa so trebela amenge bašo avera divesa. Ma bistren, čhavalen. Štar kurke kerena jekh masek. Ko jekh masek isi 30, ja palem 31 divesa. A odova so vakergjum tumenge. O maseko februaro isi ole 28 divesa. Taj maj harno čhon ko sasto berš, ko celo berš. Oja, sikavni. A svako štarto berš 29. Isi le 29. O 12 masekija kerena jekh berš. Agjaar. But šukar akava sikavni, but šukar. Kozom masekija isi amen ko jekh berš? Mislinava kaj 12, sikavni. 12. Trebela te džana kozom divesa isi ko masekija. Ko januaro isi amen 31 berš. Šaj te dikhen ko februaro, lole kolorea, kaj isi amen 29 divesa. Ja. Adava i svako štarto berš. A javer berša isi amen 28 divesa. 28 divesa. Ko marto isi amen 31 dive. Ko aprilo isi amen 30 dive. Ko čhon majo isi amen 31 dive. Ko juno 30, ko julo 31. Ko avgusto agorela o Nilaj, em crtaja pona odori, ko septembro i škola, kaj dikhaja amen amaro dajani, agorisarela. Taro septembri, amaro Nilaeskero dajani agorisarela ko 31-to avgusto. Oktobro isi le 31 dive. Novembro 30 dive. Hem but mangaja amen sarine o decembro. Soske? Avela, u stvari, bičhalaja o purano berš, hem adžikeraja o nevo berš, avela amenge o papupahu, thaj mestinaja khere amari Elka. Akava sine jekhe beršeskero kalendari, so motovgjam angla e čhave. Drago čhavalen, agordoar. Sikavnije, ov sasti baši akava šužo ari, amen bitiringjem amaro pandžto ari, sledno, dikhaja amen, tumen čhavalen, bešen khere, thaj thoven tumare vasta, dži o dikhibe.